Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya endilla ekkán boyan ainní, ze boyannán fottíggua báiyaindóttu dorhar, hodún social media mazé bicí hóraf hóraf hotá fúna zar. Ziín niki video hodún neelaiyóre yían bóle share goillé endilla aibó, endilla aibó, kene bura hóbor aibó, kene bala hóbor aibó, goillé aibó, no goillé no aibó, endilla endilla hodún hotá. Bekkúnottú fúnon saá 5-7 minit, onoráttu zodi fúnodde óile onoráttu hodún bedat video hoór, bedat video iínottún onorá neeli zaiyó faribá. Acá gorí onorá buzí faijjó. Onorá zodi ei channel or mazé zodi onorá zodi noya ói tákile channel ot ekká subscribe gorí do, onoráre dahái diya. Endilla gorí ekká gorí subscribe gorí do, ekdom oldi sim mari, endilla zorurotor video ókkol onorálla loiyóre aibolla. Assalamu alaikum. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waaz Verified e channel or tamam muazzaz samiin, nazirin kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onorá beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onorá beggúnore bála rakók. Añí azi onorár sámne ehón social media mazé hodún video sole, ére ki hoó, hoó de tuáñra e video gán 10 zonor hañsé share goró. 10 zonor hañsé share goríle endilla bála hóbor aibó, noóile bura hóbor aibó. Endilla hodún hotá hoó. Iín asól mazé sóhi ki sóhi noó, yíanor somporke añí kessú hotá hoibólla bóli házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Toi social media mazé ziín video sole, yíanoré 10 zonor hañsé share goró, 10 zonor hañsé share goró de óile bála hóbor aibó, noóile bura hóbor aibó. E dóronor hotá iínoré biccác gorón, yían ekkán cirik. E dóronor hotá iínoré ki gorón? Biccác gorón cirik. Kiyólla? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif ot formar, إن الله على كل شيء قدير. Allah hoó de hámaha, hámaha, Allah taala fottíkka jinísor uore kudurot raké. Allah kader mutolok. Toóile maincór hañsé, maincóre cánti don, ocánti don, mosibot don, mosibot no don, iín beggúnor malek Allah. Toi video yían to noó. Toi video yíanoré 10 zonor hañsé share goríle bála hóbor aiyér, noóile bura hóbor aiyér. Toóile buzá de ki video yían bála de bura gorár malek. Video yían bála de bura gorár ki malek? Otoso bála de bura ekmatro Allah gorí fare de. Honókkiyóre bálai gorón, burai gorón, yíanor malek hon? Allah taala. Zettán video yíanoré share goríle bála hóbor aibó, no goríle bura hóbor aibó, en hoór, tóile buzá giyé de bála de burai goríbar malek hon? Video yían. Allah noó, buzá zar. Hoto boro faltu hotá yá. Ítalla social media mazé ziín video bekkún sole, yíanoré 10 zonor hañsé share goró, share goró de óile bála hóbor aibó, noóile bura hóbor aibó, endilla hotá iínoré biccác goríyoré video yíanoré share gorón cirik. Ar Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif ot formaiyé, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك. Allah hoó de, إن الله, honó cók sára, Allah hoó de, Allah taalaye, لا يغفر, maf no goré, أن يشرك به, Allar sáñte cirik gorá zonoré. Toi video yían 10 zonor hañsé foóñsaile bála hóbor, no foóñsaile bura hóbor, yían to tuñí biccác goijjó, toi tuñí cirik goijjó, toi tuáñr cirik gún Allah maf goríbo né? Tuñí to cirik goijjó, Allah yían maf goríbo né? Ítalla e social media mazé ziín video bekkún sole, yíanoré tuáñra 10 zonor hañsé share goró. 10 zonor hañsé share goríle bála hóbor aibó, noóile bura hóbor aibó. Endilla iín añára biccác no goríyum. Iín biccác gorí de óile tuáñr imanor mazé gothbot aibó. Ítalla añára iín biccác no goríyum. Hodún maincé ki goré? Iínoré share gorát táke. Hoó de bála hóbor aiyér bóli, noóile bura hóbor aiyér bóli, share gorát táke. Mana goillé yó no, share gorát táke de. Bála hóbor aiyér de bóli. Sai, eduggún social media mazé video bekkún soillé, endilla. Bicí maincé share goijjé. Zará share goijjó, Onorá honódin doiddinor mazé bála hóbor, bura hóbor aiyé endilla asé né? Dahái nofaribá. Aññí toó zibonot honódin share nogorí inoré. Zibonot honódin share nogorí, ze gurufot mazé faiyé gurufot mazé hoó diyé dé, yían share nogoijjó, yían faltu hotá, eén hoiyóre. Aññí honódin share nogorí. Toó hoóñttu hoóñtte kessú, alhamdulillah, hoó. Yían share nogorár karone kessú noó toó. Hétolla, iín hodún maincór etekad toré nosto gorédde, iín Yuhúdi Kiristan dalal ókkol gorédde ham. Yuhúdi Kiristan ziín dalal ókkol asé, iíne gorédde ham iín. Ítolla e dóronor video bire biccác goríyoré share nogoríba. Share goillé bála hóbor aibó, noóile bura hóbor aibó. Endilla hotá hoódde yíanoré biccác goríyoré íinoré share nogoríba, íin faltu hotá, banauthi hotá, mondokká hotá, betola hotá, círki hotá. E círki hotá íin biccác goródde tuñí mucrík ói zaibói. Tuñí círik gorí ói zaibói. Ítolla baázi ókkol, añára e dóronor video bire share goráttun añára basi táki, añára e dóronor video bire ki nogoijjúm, añára share nogoríyum. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnoré e dóronor video iínoré share goráttun Allah subhanahu wa ta'ala beggúnoré hefazot gorí rakók. Amin. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.